Кає то? То є торба. То є із Америки. Торба є добра. А є то блазіна? Я, то є блазіна. То є із Шпанії. Блазіна є добра. А є то ваза? Я, то є ваза. То є із Росії. Ваза є добра. А є то ура? Не. То ні ура. То є рожа. То є із Аргентини. Рожа є добра. А є то? А є то ура? Я, то є ура. То є із Америки. Ура є добра. А є то рослина? Я, то є рослина. То є із Словенії. Рослина є добра. Кає то? То є речунальник. То є із Словенії. Речунальник є добр. Кає то? То є равніло. То є із Словенії. Равніло є добро. А є то ваза? Я, то є ваза. То є ваза із Мачарська. То є добра ваза. А є то книга? Я, то є книга. То є книга із Росії. То є добра книга. Кає то? А є то гардероба? Я, то є гардероба. То є гардероба із Італії. То є добра гардероба. Кає то? То є завеса. То є добра завеса. То є завеса із Шпанії.